Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, білім жүрегімге жазыламыз, лайк басамыз, я өтініш. Так, крыша дегенді скачать етесіздер плеймаркетте, немесе App Store-дан, я ашамыз. Мына жерде бізде арендовать деген бар. Арендовать, мына жерде помещение деген бар. Помещение, міне, здесь тұр. Помещение іздеместен бұрын, я фильтрге мән беріңіздер, себебі керек қой сіздерге. Ең жанасы керек, жана объявление шыққаны керек па, ең арзаны керек па, қымбаты керек па деген сияқты. Общий площади нешеден нешеге дейін, регион таңдайсыздар, тіпті регион таңдамақ тұр, микрорайонына дейін таңдауға болады екен, бір жақсы. Бағасы қаншадан нешеден нешеге дейін керек, цена квадрат метріне төлеген қалайсыз, немесе за все ма, соны таңдап кетесіздер. Хозяйының өзінен фотомен ба деген сияқты. Мына жерде уведомление оқу болады, уже жаңа шыққан объявлениелер сізге не ретінде келіп отырады. Так, показать пасык. Мына жерде бізде 120 мың. Мен бірақ бір таңғалғаным, помещение, ладно, помещение, бірақ офиспен көбіне сәйкес келеді екен. Мен просто осыған дейін видео шығарған ғой, енді офисте. Так, помещение міне 220 мың дейді, микрорайон Таугүл, Ясауи жақ дейді. Мысалы міне помещение. За все дейді, общая площадь 65 квадрат метр, 91 жылы салынған. Цена вместе за все, состояние жақсы, интернет бар. Оптика, парковка бар, решетка на окна, сигнализация бар, входная, тағы да кіретін жері бар. Кез келген бизнеске болады дейді, аренсалы красоты, хостель, швейницы, так далее. Сон, я свой жалеб салон, действующий на работу, на клиентской базе, рассчитан рабочий, отдельный салон имеется, на усом бәрін. Аренда берет, я комбаус, компания. Sweet home дей. Так, пожалуйста, это было. Я ускорение продажи. Мен білмеймін, осы неге қояды крыша. Мысалы, жеке мынау менің объявлением болса, мен пролететь етер едім, бірақ біреудің хабарландыруын. Так, 48 адам қараған, бүгін салған, дата қашан салған, звондауға болады, жазуға болады, және избранное қосуға болады. Ең басты мына жерге қараңыз. Так, қостым избранное. Енді артқа барам, кейін қарай беремін, қалған қарай беремін, қарай беремін де, бірақ ана бейлен жоғалтып алмаймын, жоғал себебі избранный да болады. Міне избранный, міне осы бейлен. Так, қарай берейік сонымен. Так, Сатбаева Жарокова, помещение деген осы ғой, офис сияқты. Так, 1 миллион дейді, 67 миллион фотоны, машал күшті көрем фотоны ғой. Полностью помещение беріп отыр. Іші әдемі екен, ремонт ыстық айтқаны. Айтпақшы, поделить ете болады, білесіздер ғой. Картадан көруге болады. Қай жерде екен. Күшті жерде орналасқан еді. Абай даңғылы. Так. 54, за все, 70 жылы салынған еші. Болып после ремонта, дейді ремонт жасалған еші. Үшінді ремонт, мощный екен. Үшін күштен, так, не бар. Жақсы екен, так. Похоже объявление на круг. Вот теле уже явно жақын жерге. Так. В общем, осы тұрғыту залы 300 помещение аренда алуға болады. Картамен де көруге болады, айтпақшы, мына қараңыз. Мысалы, сіздер мысалы Абай жақтан керек. Именно Абай. Ой. Так. Ташкентский. Абай жақтан жетеді, Абай жақтан спокойно, ну, карта.
Так, біліп жүремді жазылыңыз, лайк басыңыз, я осы помещение.